Nei fak real bom mesaka pute YouTube channel kan lo le te ta in chibai thami kan buk chewa Sri Lanka in him vek theinan du sakna kan lan ngal bok cheu tun truma chuan milar mai tlei rol te du ron nula te bem ron thalai zong deuh thoina han chil Benjamin Sum chanchin le a lyric video chungchang kanon clear dona a chanchin le ani na te ma a eng mo om te le a be bom chi hrang chu a channel chi hrang a tam tak kan mu to kan clear to chu wain khalam kha ke ni chang kan ron thlur vak don lo tun truma chuan lyric video ani ang nge in a lyric lampang kan ron thlur bing deuh don ani tối thayang ber ti kan du awangin grammar tram kan mang tam lutuk don lowa lo thei lo ti lowa chuan all sam thayang berin ngam clear zel don ani chu wang chuan in ngai thlat tluan thak ani lo chuan om jein hre don lowa in lo ngai thlat tluan vek don nia ole tuna kan mu hi a hlatu pui ania ain zia dan ani mio awangin ching mit in bia thu kan hlan tiangai heta hian thunung bet suffix in hi ching mita hian a ron be chat angaya tichuan ching mitin bia tu kan hlan tein kan chiar dik zai to mai don ani ching mit in bia tu kan hlan ti kha chu dik thei tlat la hemi chungchang hian om ji hriat thei tho lom mole ti mi tam takan om thina heng mi te kan tong zia dan dik zirna konga mi nok sak beran ni ti hreila om zia hriat thei tho awanga a zi ang kan pom zel don ani chuan kan tong hian zia dan kalphung fel tak ani thei don lo ti na nia chu wangin uluk zo ka kan ngai tua zel hi poimo me mani hriat thiam thei vek tho theo hi chu ngai san mai tur ma ngai lo tur chang khatna lo langa tu nge ti le nge ti hian mi ta lang hal chat mai a chan chu enge le tu nge ti hi dik lowan zia zom ve wang ani a dika zia dan tur toy thayang berin in soi fia don teng tu ti hi soi big nei lo kan mi soi ai o atana kan man indefinite pronoun ania pronoun chu ma mal din tur ania chu vaina dotami nen hian zia zom reng lo tur ani a dot ti hi fiam thu face khan adam khan ado a tin ram mang lui ngat maya kha dik lo reng ani ti kha kan peng zuai ani chu tu ti ron zui tu nge ti hi in interrogative particle ania hei poema ding thei ani wangin zia hran ngai tur ani bok chu wang chuan tu le nge ti zia zom hi dik thei talowa zia hran ngai tur ti na ni chu eng ti po hi tu ang thawa soi bik chat nei lo indefinite pronoun tho ania amai na ding na tur ani aron zui tu nge ti hi tu nge ti ami ang khan interrogative particle tho ania amala ding tur ania chu wangin eng le nge hi asanga zia ngai tur ani bok enge eng po eng ma tu nge tu po tu ma heng te tang hian asang tur ani zia chu chiang ome heta hian lemziak thiam in ti kan hmua lemziak thiam ti hi dik loin an zia zom vek le ngal noun ming chu zia zom zel tur te ka lawin zir tir mol top wang khan voin thlengin a poi zia chu kan hmu zel ani hi lemziak thiam ti hi ming ani awangin zia zom ngai tur ti na ni lova lem object ziak verb thiam adverb ani awangin noun phrase lo ni ta a eng ti zong main zia zom thei ani lo heta po hian thunung bet in ti hi hrangin ziak daya thiam a hian suffix in hi ron bet chat tur ania tichuan lem ziak thiam in ni loin lem ziak thiam in tina dikin kan ziakin kan chiar thei don ti na ni chu thumalang mai kan lo man ngar to du thu sam ti kan hmule boka adik lo
adik lo danin soi fia don teng thu hi jerun du ti hian ron soi fia du enga em mai tia hian du hi jerun ania he jerun hi eng thu ti soi fia tu noun adjective atan kan man chuan du thu tia lo ni ta a du thu ka sam tia hian du thu hi jerun phrase lo ni ta ni sam ti hi main verb ani thung he kan thu che main verb sam hi participle a mangin jerun phrase soi fia tu tan kan man chuan du thu sam tia rang veka ji angai ta tinani chu he thui pom lo tam tak kan om karinga chu vain comment section lama kan soi ho zui le don nia arsi le te ji ran kan mu boka te hi pakhat ai tam soina thunung bet plural suffix ani awangin arsi a hian a bet tel ngei turani a be lo chuan arsi lian lo arsi te ti na ni dai tlat pon ti kan mu boka hei hi po in ti kai toy ni awangin ole in kara hian thu ban na apostrophe kan da ngai bok heta ve thung hi chuan long ti voi ni kan hmua hei po hi ama pon kan sayang tho khan lowang ti kai toy ni awangin ole engin kara hian thu ban apostrophe kan da ngai turani tunlai hian lo eng long tia zia ol sam mai chi an oma hei phei hi chu diklo le zual ani heta hian zong le te ti rang zia om le a te hi kan soi tak ang khan plural suffix ani awangin zong hnungah hian ron bok thlap turani pon hi chu kan soi to a chu vain kan soi to lawang heta hian thuruk tia zia zom a oma hei poisa prong thu mal mizo prong thu mal ni ve zel tur angai na wanga lo piang ani rin om atira thu a oma thu hi amalin a ding zo em ani chu wang jon thu le ruk hi zia ran ngei tur ani bok pon ti le long ti lo om le hei chu sei ngai to lo len rual te tia hian te hian ron riak dik le thlap loya alom om ti mai ang heta hian thu mak tak mai kan hmua tong hriat lo in ching mit in ti alo lang kul mai ni khi soi tamangai pon ka hrelo tong hriat lo ti hi chu zia ran tur ani ti kan hrevek ang karing thunung bet in hi lo hnungah hian ron bet vele chatanga ti chuan tong hriat loin tin ziak dik thlap kan hmu dawn ta ani ching mitin ti hi soi thui ngai loin kan hre thiam to mai ome ching mita hian thunung bet in hi ron bet anga ching mitin tin kan chiar dik pha thlap mai dawn ani chu jing le a ti ji ran kan hmu boka a hi thunung bet suffix ani wangin a hma thu a bet chat zel tur ani akle at modify form hi a ti ani ve a chu tai ro chuan a hranga zia to ani thung heta hian var le ten ti hroin ziak kan hmua ten hi te in emo te po in emo kai toy ni awangin akara hian thu ban na apostrophe kan da ngei tur ania heta hian angel var te po in tia ti achianga var nen hian kan zia zom ngei tur ani bok heta hi chuan eng po tia zia zom por kan hmu ve le thung atir lama khan eng chungchang kan soi to eng le po hi a ranga zia ngei tur zinga mi ani pon le long hi chu kan soi to kha soi dui tu angai to om love ole khati rong kha tun truma kanan soi fia thei te chu ni a kan channel min lo ngai hlut sak tu te rong bye bye vek ule